Geuyue jaga lé Allah akan seumbahyang tanyoe. Kadang-kadang dalam keuhidupan geutanyoe siuroe-uroe, salat akan menjadi korban. Bacut-bacut anoe geutanyoe seumayang jeuet keu korban. Na sakét igoe bacut, tinggai lé seumayang. Sakét ulée bacut, ka tinggai seumayang. Teulat jaga teungeut, ka tinggai seumayang. Na khanduri, pesta, nyan pih seumayang jeuet keu korban. Na jak jiôh-jiôh dalam peurjalanan, juga salat menjadi korban. Na ureueng inong teungoh geusôk bajée barô acara pesta i rumoh, nyan pih tan seumayang. Na acara khanduri aneuk miet, nyan pih korban seumbahyang. Bandum hal teungoh sibok i blang, seumbahyang jadi korban. Teungoh sibok i kantô, hana seumpat seumbahyang. Segala macam hal aktivitas duniawi geutanyoe, bahkan geutanyoe korbankan salat. Ét na keupeuntengan tanyoe ngon salat, dumna geutanyoe tapeuntingkan salat. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala geupeugah dalam Al-Qur'an, "Hafidhu 'alas shalawati," jagalah salatmu.